Grunur likur á að fjölda árásir hefði verið í undirbúningi hér á landi sem laurögla rannsraka sem tilrönd til hriðjöverka. Skotmörkin voru laurögla varðhingi. Sjö hjúkurna fræðingar á bráðamóttöku landsbítalans hættar störfum um ánæðamótin, Frankværtastjóri með fæla sviðs segir að ekki helgingi nú frætt að spórna við álægi á deildinni. Bandalæg hægri og hægri öðgaflokka gæti náð völdum á Ítalið í þingkostningum og sunnudag gangi kostningarspár eftir. Kona sem leiðir bandalægir gæti orðið fyrstkvæmna til að gegna enn bæti fórsættisráðar á Ítalið. Úrreltar staðal ímyndir um fallað fólk vaða uppi svo lengi sem fölluð fólk er ekki bóðið að taka þátt. Kona með föllun fyrlaði sig á að ófallaða maður leiki mann með föllun og stóra sviði þjóðleikúsins. Ráðunautar í reyðarsfyldi metta þessardag hann að hrúta sem að bera ríðu varðnarkinn og getur gengt líki hlutverki í baróttinni geggð ríðu. Þeir sem best henda munum ala af sér framtíðar fjórst og glansins. Gottkvöld, tveir íslenski karlmenn er í gesluvallandi grunnaður um að undirbúa fjölda árásu hér á landi sem lögreglaransrakar sem tilrönd til því nýverka. Heimildi fjöldastofu Hermað árásunar hafi átt að beinaðt gegn lögregluði yfirvöldum og allþingi. Lögreglan ítrekkar að samfélaginu sé ekki hætta búin. Fjórir karlmenn voru handteknir af sér sveitir íkis lögreglustjóra í Kópavói og Mósvelds bævegna málsins ígær. Tveir þeirra voru litir fyrir dómara í dag þar sem annar var úrskurðaður í tvekja vekna gæslu varð hald og henni vikulóngt varð hald. Láregla hefur ekki viljað upplýsa um hvers vegna hinnum tveimur var sleft. Mennirnir eru allir í Íslenski og á þrítjóksaldri. Láregla varðist allar að fregna en bóðaði síðan til bladamannafundar klukkan þrjú í dag þar sem upplýst var um að málið væri eitt af alvarlegasta í sögulandsins. Tilefni þessa fundar er að því að uppbrunni því a þar sem aðilar voru handegnir í tengslum við rannsó á eitthlöfum undubúningi að hriðuverk. Við rannsóðuna komum fram upplýsingar sem leittu til grunn sem undubúningi væri árásut gegn borgunum ríkisins og stofnunum þess. Þegar ságrunni var framkominn var ríkislöfustjónan gert viðvært. Það búið framkama húsleitir á nýju stöðum, fjórir handegnir uh, búið halda ekki að týr vopna þúsindi skot var eins og komur fram tölfur, uh, síma rafur hann að miðla aðra. Stór hluti í vopnana sem fannst var þrývítarprendaður sem er tækni sem hefur færst verulega í vöxt viða um heim. Síðast í februar var skotárós framinn í miðbæri Reykjavíkur með þrývítarprenduðu skotvopni. Mennirnir eru einnið grunaður um viðamikla fremlegslu vopna og sölu á þeim. Þá herma heimildir fréttastofu að árósirnar hafi ótt að, að beinast gegn lauruglu og alþingi. Þetta eru bara ymsastofn sem að þarna eru undir. Það tekið fram í tilkynningunni frá einhverja ríkislauruglistjóri annist mál sem að varði til dæmis brót gegn stjórnskipan ríkisins eða aðstu stjórnskipan. Má þá ekki ætla þetta sé hugsanlega alþingi eða jafnvel lauruglan? Jú, það má alveg ætla það. Óvist síðan svör hvaða annarlegu hvaðir byggðuða baki skipulagningunni og sögum rannsóknarhagsmuna teljið laurugla ekki rétt að upp Rannsóknir lítur náttúrulega meðal annars að því að, að upplýsa það hva, hver var tilkangurinn með því sem að, þessi ráallun sem var í gangi. Framkom á fundinum að verið værið að skoða möguleg tengslmannana við aukarsamtöku og að litið væri sérstaklega til norðurlandana í því samhengi. Þá hafi hættust í að ölluleiti verið aflist. Og ég legg á að slá að fagleg vinnu brá lauruglum og ákjærenda, öllum mikilvægur upplýsingar, greining þegar á rétt miðlun, Vartir þess að komi að vera í vekk fyrir hugmyndimanna um beiting og vopna gegn borgurum, landsís og mikilvægum stofnunum, þess er þau ekki að veruleika. Það er mikilvægt að taka skýrt fram og ítreka það sem fremi komi hér aður að það mat okkar að ekki sé yfirvofandi hætt á í samfélagi okkar um beiting og vopna gegn fólki eða stofnunum. Já, það eru eðlilega margir sleiknir óhuga út af þessu máli og meðal annars Þingmenn sem ég talaði í dag enda mátti skilja á máli laurugla sem svo að árásun átti mögulega beinast að Þing kemi. En Þingmenn fengur þó yngar upplýsingar um þetta mál, já fyrir en lauruglan helt blagamannafundin í dag. En hjá mér er Katrín Jakobsdóttir, fórsættisráður að Katrín, já hvena fegst þú fyrst upplýsingar um þetta mál? Ég fekk upplýsingar um þetta máli gær, ég raun að veru þegar aðgerðir voru að hefjast og í kjöldfæri voru fyrtrúari þjóðröryggis ráði upplýst í algjörum trúnaðin þetta mál. Lörglann laði það miklu áslug að ekkert færi út fyrir enn þessum aðgerðum væri lókið. Um, og eðlilega ég eins og aðrir er bara slengin yfir þessari stöðu. Ekki að svo dablet sem það nú er þá getum við alveg átt vona þessu hér á Íslandi eins og annars dara á Norrlöndum ja, bast ykkur, ykkur persónlega hótun frá einhverju af þessum vönnum? E, mér er ekki kunnumt um það að neina slíkar hótanir hafi búrist e, það sem líku fyrir er hins vegar að e, þessar e, aðgerðir, þessar aðila e, þessi voðaverk átt að beinas gegn stofnunum ríkisins Og, og þar á meðal þá alþingi og, og ráðunitum? Það hefur ekki verið gefið upp hvaða stofnani nákvæmlega en þetta, svona, megin hugsunin var að þetta beindist gegn stofnunum r Erum við að horfa fram á breyttan veruleika íslettingar, þar sem almenir borgarar og embættismenn þurfa að beina eins og óttastum lífsitt núna miða við þetta, þetta, þetta plan sem var í gangi? Já, ég held að við þurfum að í fyrsta lagi halda þetta laga að Láruglan tók alveg gríðalega vel utan á þessar stöður sem hefði getið orðið mjög hættuleg. Og ég vil ítrykka að það skiptir auðvitað gríðalega máli að Láruglan hafi í raun og veru uh, burðið til þess að geta að tekist á við þetta og hún síndi það svo sannala í þessu máli hvers hún er megnu og það skiptir mála við höldum áfram að ebla laurugluna auðvitað þurfum að horfast í auga við þennan nýja veruleika en um leið erum við ekki að fara að lifa í ótta við lifum áfram í frjálsvöld samfélagi en erum meðvituð um það að svona hluti geta gerst og þetta eru þetta sjælla flóki því þessu tilfell er ekki til dæmis um að ræða gerir málinn en flóknar að taka út hann. Svona einn spurning að lokum ég, verður þetta tekið fyrir á fundið þjóðarurikis ás? E, við munum fara yfir þessa atbyrð á fundið þjóðarurikis ás. E, hann verður ekki strax heldum en við fara yfir þetta þannig að hans lengur um lið. Takk hjála fyrir þetta og við látum þessu lokið. Já, takk fyrir það, skuldur Káru Skram og alltingi og Katrin Jakobsdóttir og hinkað í myndveri til okkar í beina útsendinguðu góminn Áfundunum í dag að það kom fram að íbúarlansis væru örugari nú þegar að bú eru að handtaka mennina, en hvað heldur geta gerst? Já, þetta veit ég það ekki, ég hef sögum upplýsingar og aðri borgarar bara frá þessum fundi en með að við þann fund að þá voru þetta fjölmargeri hættu og, og við löruglumum lítum þannig að við höfum verið hættu við höfum skrifund reyðstafi sjóldanskrá við höfum að verja allar stofnarnar ríkisins og, og almenning greinilega beinst að lauruglu og, og mögulega fleirum. Það, það er nákvæmlega eins og þú segir, það kom fram á fundinum í dag að þau mætti ætla að þau ádur sem hefur geta beinst gegn alltingi og lauruglu. Hvernig blasist það við þér og öðrun lauruglumunum? Sko, ég hef hérti hef hef í lauruglumunum í dag sem eru alltaf slegnir yfir málinu og alveg, slegnir yfir því að þau eru óttast mögulegum lífsíkt í vinnunni, við viljum öll koma slífandi heim úr vinnunni mm. en, en sko Mér finnst þetta doldi svartu dagur í okkar sögu að við séum að sko að takast á við hriðiverku og okn. ég, ég var nú að vona þessu dag og kannski hjæmi bara aldrei. Þannig að þetta er doldi nýr veruleik og ég er bara doldi slegin yfir þessu. En kannski rétt að ítrykja það eins og laurglæðin hefur sagt og, og aðri hefur sagt og við komum fram í frættatímanum að nú er ekkert dótast. Nei, þeir, þeir söguðu það og það virðist að vera mjög góð samvinna mellið þryggja laurglæðipæta og þeir segist að það var Og ég uh, haf haldlagt fjölda mm. skotvokna og vokna, skils mér, þannig að ég held að samfélagi sé alveg, alveg örugt. Mm -hmm. En við þurfum ekki dóttast að fara í kringlunni og glörum torka eða eitthvað? Nei, ég, ég, ég vonað ekki. Ég held að Lörglan hefði sínt hversjónu megnuð í dag, en, mm. en þetta sínir auðvitað líka að Lörglan þarf stöð og þjálfun til að takast á við nýja veruleika og og fleiri lauruglumenn, ég menna það kom fram í dag og það voru 50 lauruglumenn bara í þessu máli við erum 750 í landinu Já. þannig að við sjáum mannablan sem fer í svona mál Og hér kominlega kemur það að einhvers býr kalla fætt á það að lauruglann hafi öðvöldar aðgang á vortnum eða jafnveld gangi um vortnum Nei, ég held að þetta kalli nú ekki, ekki, ekki á það og, og lauruglann hafi ekki kalla eftir því við erum auðvitað óknuð í bílónum okkar en þetta þarf augleslega heimildir til að fylgjast með svona fólki. Þetta, þetta kallar doldi þá kannski breytt lagað um hverju að því leiti. Mm -hmm. Fjörnir, kæra þakki fyrir kominni beina útsendiku til okkar Aftur. og við ætlum að fara til útlanda. Skoðanar kannanir á Ítaliðu benda til þess að bandalag hæðri og hæðri öfgaflokka ná í völdum í þingkostningum á sunnudag. Verði það nýðustraðan? Er lígritt að kona verði í fyrstaskipti fórsvættis Meloni leiðir flokkin frátella d'Italia, bræður Ítaliju. Flokk sem á sér rætur í reyfingu fasista er á morgum talun vera að auka hæri flokkur. Meloni fer ekki lengt með skoðanir sínar, til dæmis á innflytjandum. In Italia non si entra illegalmente. Questo è un modo serio di gestire il famoso blocco navale. Ma no, il blocco navale è un atto di guerra. Perché qui dipendono tutto quello, tutto quello che hanno sentito di da un altro, non studia nessuno, lo puoi fare tranquillamente in accordo con le autorità libiche nel, nel, nel caso specifico. Quindi... Me, Giorgia Meloni, semer, si qua talarum, o forse a riferire Italia, Fratelli d'Italia, semerra Mér er svona populist nafn og leiðir kjörbandalag, ekkostningambandalag sem er samanstendur á þessum flokki. Lega sem Salvini fyrir með, sem er svona hæri populista flokkur og svo gammalkunniðu Berlusconi með sitt forseitt alja. Flokkur Melóni er núna með um 25% af vilkið samkvönd kunnunum. Bandalag hennar gæti náð meiri hluta á þinginu sem þýðir að hún verður líklega fyrsta konan sem er úr fósættisáþurra á Ítaliðu það sem er kannski enginni þessar kostningari mitt, svona ákveði vandrú svona ákveði svona fjarlæð sem hefur farið vaksandi síðustu ára og ára tugi, máum segja í gafkvært pólítikin almennt og þannig að til dæmis eh, er spáða verði kjórsöknum með þeim lækstu sem hefur verið sett, sem ég ábúið vel að tala um kannski rétti við 60% og á þeim sem, og þeim sem eru spurningi, eru Um 40% sem segist vera óákveði tömum vikum fyrir kostningum sem er líka mjög áhagvert og, og ég er eininni nokkuð óafbundið á vitæru. Þátt í 30 hjúkunarfræðingar á bráðamótökul landsbytarnars í fosf og ég hafa sagt upp á árunnu sem Frankvartarstjóri meðfæðarsviði segir alvarlegt. Uppsagnindnar séu fleiri enn í venjulegu ári og fleiri tilgrinni álag sem ástæðum. Álag og mannekla á landsbytala er kunnulegt stef. Uppsagnir sjö hjúgrunarfræðinga og bræðumóttökunni í fosfaui taka gildið næstu mánuðamót sem þýðir að 24 hjúgrunarfræðingar hafa sagt upp á deildinni á árinu. Þetta er mjög alvarlegt og þetta er meira heldunir gerist á venniluga ári. Það er þannig og það eru fleiri sem er að segja upp út á álagi. Og það er bara, starfsemin er þannig, það kemur ekkert endur alltaf maður í mann stað. Það tekur tíma að þjál Á móti þessum 24 uppsögnum hafa 14 hjúgrunarfræðingar hafi störf á bráðmóttöku á samt 16 nefnum sem halda áfram eftir sumarraðningu. Ástæður uppsagnanna eru yfirlegt samspil margra þátt að en Guðlug Rakel segir að of margir hætti vegna álags. Það er ljóst á gögnum frá landsbytalaðaróður en hefur þingst. Síðustu tvo mánuði dvöldu meira en 800 sjúklingar í meira en sjólarringodildinni sem er það mesta í hyllt ár. Fullmönnið Bráðmótaka gerir aðfyrir 90 stöðugildum á hjúgrunafræðingum. Í dag starfa 108 hjúgrunafræðingar í 74 stöðugildum. Það vantar því 16 stöðugildu upp á adildins í fullmönnið. Það er bara alls ekki nógu gott og við hérna, höfum náttúrulega verið að auglísetja hjúgrunafræðingum og, og hérna, fengið nýja hjúgrunafræðinga en það þarf að þjálfa þá. Landsbítaleg hefur reyndið að bæta vinnuastöður á bráðmótökunum eða því að opna nýja bráðadagdild og fækka sjúklingum á dildinni. Og við höfum verið að reyna að frýsta mjög þar að koma fleiri minn á legudildir og, og e, þannig að þær eru orðnar tandar til hins ídrasta ef við getum orðað þannig. Finnst þér þetta að hafa gengið nú hratt með að við uppsöknum til dæmis núni haust? Personlega finnst mér það ekki. Mér finnst það ekki að hafa gengið nú hratt. Þúrk með föllun á að fá að taka þátt í öllu og öllum stígun samfélagsins það á eins og allir aðri að fá tækifæri til að vinna alls konar störf segir Embla Guðrunadóttir Ágústdóttir. Hún fyrða sig á að þjóðlikúsið fái ófallaða leikara til að leika mann með föllun. Það er síðan tímaskekkja sem næri úreltar staðalýmyndir. Verkið sem á himni var frumsýndi þjóðlikúsinu fyrir nokkrum dögum. Komið hefur fram gaggríni á að ófallaðu leikari leiki þar fallaðan mann. Heit umræðið eru um málið á Facebook síðan í menningaráttökin. Emblu finnst ekki viðegandi að ófallað fólk leiki fallaða. Við ekki við hægum við lengur og andir aðra hópa. Við gengum þetta ekki og andir kyn þátt. Við gengum þetta ekki og andir kyn. Kallaði líka ekki í konunum að þá að því að gaggríni gangi. Það er ekki við samfélag að komast á hans þar að vilja að fá fallað fólk á þv Í kvittaleginlega hefur allar fólk haft mjög skert aðgang að leikaristan ámæðið, bæður þetta aðkynningi, en líka frá því að okkur hefur sagt að við getum ekki myndið okkur sem leikarar því við fangum aldrei vinnu, er ekki, það eru ekki fallið hlutir eitthvað, svo koma fallið hlutir og þá leikara, það er það ófallað að leika það. Það hefur verið svona svíra all. Leikhúsum sé styrt af ófalluð fólki, meðan svo sé, grass er í úraltar staðalímyndir um fallað fólk. Og við erum nættið um fyrir það okkur og alls konar svo leiðist sem er, alveg, sem er alveg hérna eitthvað sem gerist. En það getur svo nært og nært annað í okkar lífi og það er eitthvað sem það er ekki sýnt. Að því að uh, fólk sem að hljóður ekki það líka er einslega getur ekki sýnt. Þannig að við erum náttúrulega að mynda af svo ótrúlega miklu og það er því að hafa þetta svona aðgreitt. Emblu finnst öll rauk sem snúað kröfum um viðurkenda leiklistarmennun ekki halda v margir af færustu og ástsæljustu leikurum landsin séu ekki í faglærðir. En þeir hafi hins vegar á einhverjum tímapunkti fengið tækifæri sem þeir byggja svo ferilsin á. Ég veit um að það er í samfélaginu að hvita stónum leikurum sem hafa ekki leikar að veitja og það er allt í góði. Þegar það kemur að pöllu hvorti þá er allt í nýtt svo gælega krafa að hafa þetta náttúr sem þau hefur mikið hingað til getað fengið sem að missa af því orðinlega dýðmantri reynslu og dýðmantri stíl með því orðinlega hölksuna maður ekki frá því því að það skriftir uppsangast langa orðinlega í samfélaginu að falla fölgt takin þátt í öllum stílins áhuglansi og í alls konar nættinu og síðan og eina alls konar starf og leikursið, sérstaklega þjóðleikursið, vil endurspeikla samfélaginu. Það gerur það ekki að það eru ekki falla leikar að leika. Stjórnóti í Úkræn og Rúslandi skiptist í gæra á um 300 fangum. Tyrkir og Sátiarabar hafðu mittlegöngum fangaskiftin. Úkrænum en afföndu rúsum 56 fanga. Allir nema einn eru hermen. Sá er úkrænski stjórnmálamæðurinn og ólíkarkinn Viktor Medvedjúk sem er náinn vinnur Vladimirs Putins fórsetta Rúslands. Hann satt inni fyrir landráð. Rúsar leti 215 fanga lausa um helmingur þeirra barðist gegn Þrúslandsér í Asof stálverksmiðunni í Mariupol. Sjóðinni á nás 215, hôrosokk novinn, 215. Þetta er einn aðnæstjaðið perimogaðið. Það er ennáðið að það er náttúrlega mjög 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 mjög. Stjórnvöldi í Tyrklandi og sáti ára bíu höfðu mittliköngum fangaskiftin og voru nokkri fang Í hópi fangana úr Ukraínu hér voru nokkrir útlendingar þar og meðan frá bandaríkunum að Marokko, Svíþjóð og Breitlandi. Annar bretnana komst heim til Núark strax í gær. Thanks, okay, say, everyone, Saudis, við þetta maður bæta að yfir maður leynið þjónustu ukrainska hersins lísti því yfir núri eftir yfir seti að margir fangana sem voru í haldið rússar væri með áverka, áverka eftir pyntingar. Þarðið er fram á 12 ára dómið fjórum íslendingum í saltdreyfara málunu svo kallaða. Málið er eitt stærsta sinnar tegundar í íslensku réttarsögu. Sákborningarnir eru fimm í þessu annars margslungna málið. Tveir þeirra, guðlugur Agnar Guðmundsson og ónafgrendur íslenskur Atarnamæður eru grunnaður um að hafa fluttið saltdreyfara frá Hollandi sem innihjalt 57 lítra af amfetaminbasa sem notaður var til framlegslu 117,5 kilos af amfetamini. Guðduvirði efnana er talið hlaupa vel á öðrum milljardi króna. Sunnlenskur Bondi er svo talin hafa geimt saltdreyfara og hjálpað til við að ná efnunum úr honum. Fjóruði sagborningurinn Ólafur Ágúst Hraundal er ákerður fyrir að hafa í vörflusinni eitt mestamagn fíknirna sem lögreglega hefur nokkur tíman lagt halda á einni aðgerð og sá fymti sem kallaður hefur verið sérfræðingurinn er ákerður fyrir að hafa aðstóðað hína sagborningana við að koma upp ræktun á marihuana. Farið var fram á tvekkjára dómi við sérfræðingnum. Kapplaskill er að verða íslenskri söðfjárrakt í höstkona fjallígu reyðarfjörði fyrstu kindurna sem bera verðmætt gen sem verð þær fyrir reyðu. Hrúturinn Gimstein og afkvæmi hans eru líkillinn að sigri á þessum skæðasjúkdómi í söðfjörði. Á bænum þernunni er sifir reyðarfjörðir búið að taka á hús kindur sem eru líklega þær verðmættustu á landinu. Ráðunautar eru mættir til að meta hrútana hverjir henda best til að ala af sér framtíðar fjárstofn landsins Í vetur uppgöttsaðist að nokkrir gripir á bænum ber að svokallað ARR gen sem er viðurkjent sem vörn gegn riðu þar á meðal Gimstein sem var þangað til í vor einir rúturinn með genið Miklu skiptir að hann sé vel skapaður enda er honum ætlað stort hlutverk og eftir þuklið er ráðunauturinn ánæður Þetta reynist vera ákala velgerður einstaklingur, alveg saman reykin og, og glæsileg í rauninni e, holdfyllingaskefna og fallegur og, og svo verður þetta nú vera geðbrúður líka. Þannig að það er nú bara stórkostluf bónus að, að þessi fyrsti ARR húttur skulið þá vera svona bara velgerður og flottur gripur því að þetta er alltaf húttur sem á þetta er að marka vantarlega, mjög stór spór í Íslands söðurökt. Og sérst, allir hrútar sem að eru með þessar harkir, þeir munu verða framræktaðir. Þannig að þetta er svona hér eru uppsprettan og það er eftir að renna margi lækir hérðan frá, frá þessum fjárstofni. Gripir með genið verðmæta voru merktir með bláu á kollin. Í heildina á Steinn Björnsson bóndi nú um 40 lömp með genið. Selg einhverja 10-12 hrútar sannlega setja geimbráðnara á, svo fara sannilega að geimstætt fer á sæðingastu og sannilega törlamprútar kannski. Mæri mjög stoltur að þessu sko að þetta er genið að, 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 að við fundið sjá manni. Það er getað neitað því. Vonandi mun þetta leið okkur til ákveðins segurs í, í þessari baróttu við riðuna með því að rækta upp þólens stopp, þá er það okkar markmið að, að útrýma þessu sem vandamáli fyrir bændur. Bestið, Já, það er þetta mál, málanna, hriðjuverk sem lauruglantelur og tveir menn sem hún handt okki gær hafi verið að áforma hinga að koma til okkar Karl Steinar Valsson sem er yfir laurugluþjóta Alþjóðsvís ríkislauruglustjóra og við tónum líka við Margretti Valdimarsdóttu dósend í lauruglufræðum við háskólan á Agurirri. Komiðs kannski ekki til botts í málunum en bregðum vonandi frekar í ljósáða. Takk fyrir um það Berðstein og við ætlum að snú okkur a Suðvestan 5 til 15 metrar sekund á sekundamorgun hvessast norðvestan til viða. Bjartviðri en skíjað með köblum vestanlands hitti 6 til 13 stygg. Bystalíf Kristínsdóttir við er fræðingar. Hún fyrir nánægli við þetta þegar Einar Órd Njórnsson hefur sagt okkur í Þórtafrettil. Forstin Halldórsson valdi í dag 23 álegmenn fyrir umspilsleik kvænalarðsli sinns í fótbolta um sæti á HM. Hún fyrst fyrirkomulega um umspil sinns spes. Þetta er ekki vana í fótbolta. Karlalið Íslands í fótbolta mætti Venezuela í vináttuleik í Östurvíki í dag. Leikurinn er umbyrbúningur fyrir lokaleik þjóðadeildarinnar eftir helgi. Og 21. áslið Íslands í fótbolta mættir Tjekkland í umspilu um sæti á EM á morgun. Spennað er komin í hópin. Já, ég veit að tveir í þessa leiki eru. Og... Helstu frettir, grunur leikur á að fjölda árásur hafi verið í undirbúningi hér á landi sem laurögla rannsakar sem tilvöndlu þriðjiverka. Forsvættisráðsræð segir það sérfélagilega óhugnarlegt og þjóðaraurikisræð þjallar um alburðina. Laurögla ítrykkar á hættu hafi verið afstyrst. Sjö, hjúknarfræðingar á bráðamótöku landsbytarnars hættastörfum um morgnaðamótinn framkvæmda stjóri meðferðarsviði segir að ekki hafi gengið nógu satt að sporna við ál Bandalagi hægri og hægri auðgaflokka geti náð völdum á Ítalíu í þingkostningum og sunnudagagangi spár eftir. Kona sem leiðir bandalagi getur því fyrst hvennallega gegna ennbætti fórsættir sá þeirra. Ráðu nautar í reyðarfyrði metta þessa dagana hrúta sem bera ríðuvarnar gen og getur gengt líki hlutverki í baróttunni gegn ríðu. Þeir sem best henda ala af sér framtíðar fjórstoflansins. Við verðum ekki aftur með frettir klukkan tíu kvönt og útsvartfrettir er á sama tíma. Nýjustu frettir alltaf á rú.is, sæl að syndi.